Shalom. Parhalado HKP Jalan Ruas Cimahi, pasahat untuk sudi ruas. Dua tamu nomor minggu di Tikion, Horas jala selamat beribadah madihita. Songoninang ruas na manduhoti permingguan melalui live streaming. Selamat beribadah madihita, tapuji matuhata, marende mahita sian bukende nomor 40 sada, ayat sada 1 ayat 3. Hite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni tondi parbadia, na tumo palangi dot tanoon. Amen. Marolo polo maho jalamas las ni roha, ale burisyon, ay idama, na Roma au maringanan di tonga-tongam, ninna Jehovah, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami jala di batanami, namandok mauliate dohami tuhosian nasarohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahun hami sian dosa dohot hamatean. Upangiru hami say patiur jala rajai maruhanai marhite hite tun dipurbadiai asa unang hu
asa unang hu rohanami mida hame meton nai. Urupi hami asalam hutan dahami ibana raja naung roi si sombao ni sandok jolma na dilihat portibion. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 580 ayat sada. Tangun hamu mapatik ni debata, imana tersurat di buku Pangukapon Bindu Tolu ayat 10 sada. Mangira ma'auro tiok mana diho unang arong na membuat tu palmi. Ima sana rak medogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami lau mangulahon naum bartu patik mi. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 44 ayat 13 jongjong mahita. Tatopoti madosata tuada poni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolon ni habangsa habadiomi manopoti jalan manganggukon dosa nami. Mase jot-jot huarsai hami homar hiti-hiti pikiran dot hata dot pembainan nami narwai. Dang huaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa sian ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami pe dang doson diri nami hubaik kami dibaheni tamado rimasmu jala umammu hami tu hamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tuasini roham na gudangi mangido sian nasa rohanami hasan di dosa nami saluhna. Saya urupi mahami paubah rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak aholongan ni roham si panguluhami dot ala ni guarmu na badiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak na dangolon. Amin.
baga-baga ni debata taringot ti asini dosa, songonondo hata ni Tuhan Jehova. Nunga di arsai hoa umar hites yanak kadosam, jala nunga di lojai hoa umar hites yanak kahajahatomu. Au tutu, au sendiri manalesei akka pangalosim, ala ni hadirioku, jala dang be hupai ingot-ingot ak kadosam. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 210 ayat 4. Jesus tong amorusaku ortado odhangoluhaki nantondi kunang bebamadaku upasa Tabe kema epistel trupuk di hari Minggu tahun imana tersurat di buku Rom pasal 10 tolu ayat 12 1 ayat 14. Tajahama na margat tisorin. Nasalpunema borngin na jonok nama arian atong tatanggali ma kaulaon haholomon tasolukon ma akka senjata hatiuron. Alai soluk kamuma Tuhan Yesus Kristus jala unang masariwon hamu daging muna laho menungguli hisap-hisapna imasana mertua dua kena tumangiun hatani dibata jala nau piopsa. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 414 ayat sada dohot ayat tolu. Tindak ko mahaporsyaotay, songon na hinatindak ko ni dongata sa porsyaon sandok portivion, rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan,
natumo palangi doho tano. Au persea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tidubuhon si Maria, nagabe-gabia siaton di parbadia, andorang soha ubuhan. Ido tuhata, natuman na bernit, di pangumani silatus, namate tarpajal do ibana di haupinar silang, na tuha tubanu torudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamuna debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akan na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging halak naong mate, doho dihanguluan na sora suda. Tabege matik ting nama sadot si pamasaon di huriata. Dalam minggu ini, yang pertama, amplop tali kasih untuk preses. Pada hari ini Minggu 22 Desember, gereja kita akan mengumpulkan amplop tali kasih sebagai ucapan terima kasih atas pelayanan Pendeta Pahala Sitorus STH selama melayani sebagai preses di HKBP Distrik 18 Jabar Tendi. Amplop tersebut diserahkan di depan pintu gereja selesai ibadah. Persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk. Acara penghiburan. Pada hari ini Minggu 22 Desember setelah ibadah siang, gereja kita akan mengadakan penghiburan kepada keluarga Bapak B. Pakbahan, Ibu Boru Simanjuntak almarhum, yang beralamat di Jalan Raya Cimareme, Babakan Rohmat RT 1 RW 2 Jemaat WEK 7 Cimahi. Dimohon kepada jemaat kategorial dan parhalado untuk mengikuti acara tersebut. Rapat Huria pada hari Sabtu 21 Desember 2024 telah dilaksanakan rapat Huria untuk menentukan program dan anggaran Huria tahun 2025 dan berjalan dengan lancar. Keputusan rapat akan dibagikan ke setiap WEK melalui grup WA WEK masing-masing. Libur sekolah minggu. Terhitung mulai hari ini Minggu 22 Desember 2024, kebaktian sekolah minggu diliburkan dan akan dimulai kembali pada hari Minggu 19 Januari 2025. Perayaan Pesta Natal 1 dan Perjamuan Kudus. Pada hari Rabu 25 Desember 2024 adalah perayaan Pesta Natal yang pertama, akan dilaksanakan dengan 2 kali ibadah, yaitu pagi 7.30 dalam bahasa Indonesia, siang pukul 11 dalam bahasa Batak, dan akan dilanjutkan dengan perjamuan kudus dalam setiap ibadah. Perayaan Pesta Natal kedua dan baptisan kudus. Pada hari Kamis 26 Desember 2024 adalah Pesta Natal kedua. Gereja kita akan mengadakan ibadah Pesta Natal kedua masuk pukul 10, hanya 1 kali kebaktian, sekaligus pelayanan baptisan kudus reguler dan CD khusus bagi jemaat yang sudah belajar dan sebanyak 3 orang. Untuk pastoral baptisan kudus Minggu 22 Desember 2024 pukul 15, pastoral CD khusus hari Minggu 22 Desember 2024 masuk pukul 17 WIB. Perjamuan kudus sakit menahun. Perjamuan kudus untuk jemaat sakit menahun akan dilaksanakan pada hari Kamis 26 Desember 2024 dimulai pukul 14. SK pelayanan Pultemer. Gereja kita menerima SK surat keputusan
dengan nomor 209 garing BVR garing Bibilpro garing SK garing 10 garing 2024. Penetapan pelayanan Bibilpro Nur Cahaya Lamria Borusinaga untuk melayani sebagai pelayan full-timer fungsional di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah. Acara Natal Keluarga. Agar masing-masing keluarga melaksanakan Natal keluarga pada hari Senin 23 Desember 2024 mulai pukul 20. Lembar acara Natal keluarga telah disediakan di depan gereja agar setiap jemaat mengambilnya 1 eksemplar per keluarga dan diperbanyak sesuai kebutuhan. Amplop Bakti Natal. Pada ibadah malam Natal hari Selasa 24 Desember 2024 kita akan mengumpulkan amplop Bakti Natal 2024. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Amplop disediakan oleh Huria. Amang Inang, inilah warta kita dalam minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom. Tabige Makor Seksi Lansia. Gabungan Lansia. Oh.
Marende Mahita, sian bukuende nomor 530 sia, ayat sada do tuluna hut mata pasat peliata, pilihan sada A, dohot sada B. Sai hutang kamu Tuhanku, sai masih oroki di haruni Tuhanku, somona midonai, sai mardo manolop-olop, muria managamo, marado Tuhan, amen sakti bumaro. Las niro adang abalang, domamu iroki, dumbile gesung marana, dinarung tuhatai, sai mardo manolop-olop, muria managamo, marado Tuhan, amen sakti bumaro. Sai rade ale doniku, takang manjonai, sai tulung kita menunggu, oh di Yesus Tuhan, sai mardo manolop-olop, muria managamo, marado Tuhan, amen sakti bumaro. Dameni debatana sumurung. Hehe maho, marsinodang maho, ay na Roma panodangmu,
jala hamuliaon di Jehovah bicar di atasmu. Aida ma hahulomon doma kukupi tanoon, jala hagulapon aka bangso, alay na bicar nema Jehovah di atasmu, jala marsinodang hamuliaon na di atasmu. Jadi dapat tono ni aka bangso parbegu ma panodangmu, dohot aka raja madapot ton sinodangmu, sinodang nang bicar diho. Patonggor matam mamereng humaliang, luhut manasida marongoman, ro madapot toko, aka anakmu ro sian nadaw, dohot aka borum, abigon na do. Iadung diidaho na sida, marroan siharma panailim, jala hica, jala lubang roham hilalaonmu, ay turun matuho, hamora di laut dohot hinagok ni, akka parbegu ro tuho. Tutupan ni akka parduan ni untama tanom, aka hoda parhuli sian midian dohot epa, saluhut na sidaro sian seba, mangusung sere dohot daupa, jala aka puji-pujian di Jehovah baritahonon nasida. Saluhut dorbia sian kedar, marpungu tuho, aka biru-biru tunggal, sian nabayot, manguloy ho, manaik nasida tu langgatakku, bain pelean lomoni roha, jala marmulia bahenokku joro di hamu liaukku. Ima anggo sahana. Amuna kadongan saha persyaon nga masuk hita saunari tu minggu Advent na paupaton, jala di tanggal 24 Desember 2024 masuk mahita tu Natal umum, manang malam Natal. Jala sada sihala sonot todo di bagasan sadarion, ala memang setiap tanggal 22 Desember saya dipatupado Hari Ibu. Selamat Hari Ibu madihita saluhna. Nga masih jalangat tahe amuna kiningan? Jujurlah. Nga masih jalangat kamu, masih jalangat majolo hamu bereng. Selamat Hari Ibu ma dihita saluhutna. Nah, molo songoning etor sudah berengon. Dang marsuhi-suhi buhi lau manangyo jamita. Ngabi ate. Na amang dohot tamuna akka inang turpukon sasitongna takasdo mangodolhon tuhita asahehe hita jala marsinodang. Asahehe hita jala marsinodang. Totuna gabi suku-sukun tuhita di bagasan tikyon. Buhado bahenota marsinodang. Bagaimana kita bisa menjadi terang dan menerangi sementara kita bukanlah matahari, kita bukanlah bulan, kita bukanlah bintang-bintang. Alai turpukon mangodolhon tuhita. Mari kita bangkit menjadi terang dan menerangi. Tersongon tu dia manuaing arah ni turpukon. Mungkin ra molo tapar rohaun ati amang do tamunak kainang molo hea tai dalam puna melepelep. Hea do tai bereng lampu na melepelep kan? Bahasa bo iba na melepele. Adong ko petahe semporong muna. Yang kita damu beras lapu seporong ate. Pastilah ya. Tatada do kan lapu seporong manang lampu teplok ya.
anggo nuang memang danga pala adong bei alai memang najulu hiram sudidu rata-rata hita marna punahon lampu semporong manang lampu teplok manang lampu gas ate manang lampu gas alai molo tabering lampu na melepelep nabuhado sa botula ubain na melepele lapon ate bahasa gabi boy ibana melepelep na molo lampu na melepelep tentu arung do alani ida boy doi karena kekurangan minyak lampu atau minyak tanah boy doi ala memang dangadong be minyak di bagasan ahanai di bagasan tabung nai hidup benar gabe melep ma lampuon dangadong be bercahaya ala nunga gabe habis minyakna nah hidup benar gabe melep ma ibana ala nunga habis minyakna nah amang do tamuna kainang berarti sebuah lampu yang mau bercahaya tentu harus dimiliki dengan minyak. Jadi memang di bagasan partikenon danga pala sudebe jolma mamake senter danga pala sudebe jolma mamake lampu teplok manang lampu gas alayahan nama yang dipakai jolma lampu handphone nama memang lampu handphone nama memang dipakai ala niaha ala memang ngasimpel be holani charger istilahnya handphone tai tu listrik nunga pitor aha ibana bolo nunga penuh ngaboi pitor pakai ta handphone songon sada panodang dihitadot aka hal-hal na asing na boy nagabe panodang dihita. Na saunari amang do tamu na kainang buasa nakiningan didokon bangkitlah menjadi terang nin. Setiap tanggal 27 pasti tapatu pado Natal keluarga. Itu kan ngarong tahiyat cara Natal keluarga dihamukan. Nah, molo sarong jalwamu sa sekretaris dah. Nah, hama sahalak na tua-tua dihitaan tung ngasai masihol marpungu nasida nasa keluarga. Memang akai geleng na mangula di pangaratoan. Mangula di pangaratoan. Alani sihol ni na tua-tuaon disuruh ma anakna dohot parumain na songoni nang boruna dohotelana songoni nang pahupuna mulak tu hitaan. Memang adong dodongan ni na tua-tuaon tinggal di huta ima anak na siap pudan. Jadi dinasahali dung dapot patupahon Natal keluarga di patupanasida ma acarai. Biasa ma anggo dihitankan contohnya dang songon saunari nungamar masukan lampu listrik saya dong dope misalnya dihitaan dang apala masuk dope lampu jadi mamake lampu gas doho lampu teplok jadi amang doho tamuna kainang dimulai ma acara Natal keluargaon molo songon di hutanami di Porsea doho di aka huta luak na asing ate ba memang rumah adat dua tong jabu na gabi si inganan jadi martabara do rumah adat Batak kan jadi ba nakok matok tugijang adong do memang dapura adong do memang dapura kan jadi senakiningan parpiak ni ahaon keluargaon ba marpungu mahalaki salingkaran baru anggo parumain naon mungkin manang na jonok-jonok ni dapur
Jadi mardalam ma acara on. Mardalam ma acara Natal keluarga on. Na topuma mitop lapu. Topuma manang na habis miak ni lampu gasi lampu teplok nai dohot miak ni lampu gason dang binoto hati hai. Alai topuma mate lampu. Pitur golap ma suasana. Umate tu ma au tahebur naruhani helana narosya pangaraton tor hepok ma helana on mediori kore api HP tanpa disadari parumain nope borhat mengalului kore api. Jadi merdala di daholom ma nasida atong di dapuri. Jadi ala merdala di daholom namar amang bao dohot namar inang bao gabe ba matong dapur kan gola ma gabe masih tobo mama namar amang bao dohot namar inang bao hati hai Roma inang bao non iseho ninna iseho ina museng ipikir na kini panakko HP namar hua do na memang na mengelului korek api do na sida di dapur naman do tamu nak kainang molo taparohado nak kiningan caritai imana manggobaro rikot ni hati urong. Jadi manangise na mardalan di bagasan hagulapon ba memang boy do songo namaramang bawdo namarinang bawi nak kiningan boy masih toboman ya boy do hitagabe tartuktuk boy do hitagabe madabu tu bagasan hagulapon, tu bagasan dosa, ala niyaha, ala memang, dan apalah tahalo mohon mardalan di bagasan hagulapon. Molotopu misalna mate lampu di jabu, baru pakilalan muna. Memang nung adong handphone, kan ada menyala abang kuin, nah muna kan memang ngadong handphone kan molotopu misalnya tadok komado nakiringan nunga off manangna nunga mitop tong handphone topuma menggulap di bagasan parngolo di bagasan jabut tabar pakilalam muna las dorohamuna manangna pitorado di baik kamu na acting na pasti mau mapelenon sa tabida torido rado honot tati mau mapelenon mungkin bisa saja kita mengatakan itu nasingaha marungut-ungut nasing musing buah apalagi borngin nasing buah musing pakilalata takut apalagi tu parpua mulu misalnya topu mati jam 11 lampu dang mula do piamat tasian perkarejuan misalnya manangadong acarana ba mungkin bisa saja takut na ima pakoroni hagulapon dang di halomohor wani jolma mian di bagasan hagulapon ala itu bagasan hati urdatong ala di hido molo misalnya mate lampu rugi do pabrik baru gido da aka songon mall rugi do ahaka pemproduksi di bagasan partikyanun alanya badang lancar beatong na di patu panasida manang na dijual nasida manang hasil pemasaran ni nasida dang merdalabe ima hinariko ni hati uron ala di do amang do tamuna kainong di doko di bagasan tikyon hehe maho jala marsinodang maho. Jadi songo dia do cara ni jolma nahehe. Songo dia do jolma nahehe. Jalana marsinodang. Asaboy hita hehe, asaboy hita marsinodang. Totu ikon isyom mo do lampum. Ikon isyom, ikon casom mo do lampum. Ikon casom mo do batrem. Asa gabi boha asa boy hita song na idok konditur pukon hehe maho marsinodang maho
Hehe dalam arti marhua do. Hehe mangaleon aka hading ganon. Hehe dalam arti marhua do amang inang. Hehe mangalehon poda tu aka na poso. Hehe dalam arti marhua do horua. Hehe mangaleon aka hata pasu-pasu tu aka jolma. Hehe dalam arti marhua do. Hehe mangapuli aka jolma na di bagasan si taononna. Hehe marhua do hita dipangido turpukon. Hehe mangalehon gogo tu aka jolma na tongon mardangol di bagasan tikion. Na amando tamu na kenyang nunga marnatal hita. Oke, tidak masalah kita marnatan, penampilan kita juga oke. Pakaian kita juga oke. Sepatu kita juga oke. Rambut kita juga ngejreng. Semuanya oke, itu tidak masalah. Alayunang lupa hita amando tamu na kainang esensi Natal dakolan pardopahon siya luar alay doho donang siyan bagasan ikon hehe ikon marsinodang do pahita molo di bagasan namar Natal hita dang holan penampilan sa luar hita hehe alay doho do siyan bagasan ikon hehe ikon marsinodang. Unang hehe hita laho magkatay dongata daong dang namar Natal guari. Unang hehe hita laho magkatay aka panitia dang namar Natal guari. Ay molo adong pe hahurangan ni aka dongata molo tung adong pe hahurangan ni panitia aka he bolo didokon hehe maho marsinodang maho molo ninna iko boydo hukupata akai sude dang gabe ta pahata-hata dang gabe taburai dang gabe tabain na sida gabe terdiskriminasi dang gabe ulauta molo didokon hehe maho marsinodang maho molo didokon hata hehe maho marsinodang maho lapatan na kiningan asabo hita hehe asabo hita marsinodang memang tidak gampang, dibutuhkan dengan tekad, dibutuhkan dengan apa nama yang disebut dengan firman Tuhan. Baido songon miakta, ido songon miakta asabo hita hehe dot marsinodang. Memang kita harus diisi dengan firman Tuhan. Firman Tuhan. Asagabe buah amang dot tamu na kainang. Asagabe boy hita tersambung tu sumber sinodangi. Di sima hita boy majalo sinodangi. Jala selanjutnya boy mahita manodangi nahulum. Makana moloro turpuk hehe maho marsinodang maho molonina pastikan dulu sudahkah kita tersambung dengan sumber terang itu, sudahkah kita tersambung dengan sumber sinar itu. Kalau kita sudah tersambung dengan sumber terang tersebut, kalau kita sudah menerima sinar itu, maka kita pasti bisa memantulkan sinar kita ke keluarga kita, ke sekitar kita, ke tempat di mana kita beraktivitas. Alanido hamuna kamando tamuna akaina di bagasan tikion diajari dohita hehe maho marsinodang maho hehe laho mabain hading ganon. Hehe lau mabain kebaikan. Hehe lau mangapuli aka rohani jolma na tongon nuang di bagasan nabojok. Hehe lau mangaleon penghiburan tu aka jolma na tongon nuang di bagasan madeli. Masai godang do nuang jolma na madeli amang do tamu na kainang molo memang na
hehe hita molo memang neng tapantulkan sinodaktai ikon jumolo do hita nakinian diisi dengan firman Tuhan, barulah kita bisa menjadi panodang tutonga-tongani aka dongata nadi bagasan hasusaan manang nadi bagasan hagulapon gabe boy mahita manodangi nasida. Namang do tamu nakainang dukta kasita marnap punahon sinodanging dang cukup nakiningan hola didirita hita na marnap punahoni. Lapatan na dakola kita dihita sinodang natajalo na siyan Tuhani ikon pantul honot tado itu na humaliak kita tu sandok nadong di tonga-tongani jolma di Portibion asa sude makilalahon sinodang ni Tuhani. Ala didok di bagasan turpukon haholomo dom makukupi tanoon jala hagulapon akka bangso alai nabicar nema Jahoba di atasmu jala marsinodang hamulionna di atasmu. Kiadado nanidokna dison alai marhite ayaton naneng dohonon na tuhita kurang do naholom di Portibion jala naikon buanot tado hati uron tusi mula mulak kita nakiningan tu analogi nanidok ni nadigijang taringot tu sentari suku-sukuta di bagasa tikyon sadi hari do tapake manang tapar gunahon senter na pasti tapar gunakan senter tiki borngin manang na alat-alat cahaya pe na pasti tiki borngin do paki utay. Jelas wang songonido nang kehadirata akan majalo sinodang ni Tuhani. Sari-hari do hita manodangi. Disuruh Tuhani mahita memiliki sada tugas borhat maho buan ma sinodangi ay torop do pe namian jolmaon di bagasan hahulumon. Tarsongo dia do ciri karakteristik ni jolma na di bagasan hagulapon. Jolma na di bagasan hagulapon dang adong pardumuan niing tu jolma na di bagasan hati urun. Adong do perbedaan na. Adong do perbedaan di jolma na di bagasan hagulapon. Tu jolma na di bagasan hati urun. Kontra doon, dang marpardomuan on. Alani memang borat do, molo disuruh hita marsinodang, molo disuruh hita hehe marsinodang. Cubolo ikon nakiningan ikon isiot tado, rohat taon marhite firman Tuhan. Ngolu taon marhite firman Tuhan, barulah kita bisa menyenteri orang yang masih hidup di bagasan kegelapan. Alania mang do tamuna kainang iko borha dohita mabuan hati uron tu tonga-tonga ni Portibion na gok do penuaing mian di bagasan hahulumon. Jadi hita manodangi akka naholom. Alania ha gurang do penamian di bagasan hahulumon masih banyak orang yang gelap hatinya. Jadi tu sodo hitaro tu aka jolma nagolap rohana. Tu sodo hita mabuan sinodang ing. Masih banyak orang yang gelap matanya. Tu sodo hita mabuan sinodang. Tu sodo hita hehe mabuan sinodangi ima aka jolma nagulap si malolongna. Masih banyak lagi yang gelap imannya. Gulap hapor syauna. Tu sodo hita amang do tamuna kainang hehe
laho mabuan sinodang. Jale kotakas do memang dihilala aka jolma na adong di sekitar kita bahwa hita nang sinodangan ni hatiurun nasian debata. Molonungan ng sinodangan hatiurun nasian debata hita, unang bemian hita tu jolma nagulap rohana. Unang bemian hita tu akka jolma nagulap si malolongna. Unang bemian behita tu akka jolma nagulap haporsiaonna. Alay sodangi manak kiningan nasida. Ima tugas dohot tanggung jawab ta. Songon na sinurakon ni si Jesayas di Jesayas 10 ayat 1 pituon. Hehe maho marsinodang maho tu akka jolma na dibagasan hagulapon asatung tiur rohani nasida. Jakon ma Jesus na Roma buan sinodangi. Jakon ma Jesus na Roma buan sinodangi. Jangan keraskan hatimu. Unang golap haporsyaonmu. Unang golap si malolongmu. Nung ngabe di jolota ibana. Nung ngapatali hita marat pen. Jakon ma Jesus na mabuan sinodanging. Perhatikanlah lilin yang di depan ini amang inang. Lilin ini menerangi hati dan jiwa kita. Lilin ini adalah membawa cahaya bagi kita. Jakon ma sinodang ni Yesus ini. Lilin ini rela hancur demi penerangan kita. Terang ini rela hancur asa adong dihita haluaon, asa adong dihita hamonangan. Siapakah yang dimaksud dengan terang ini? Isodona dimaksud dengan sinodang on. Ima Tuhatta Yesus Kristus. Jakon ma Tuhan Yesus di bagasan ngulum porsea maho jalagabe sibuan hatiuron sibuan sinodang maho tutonga-tonga ni portibion. Amin. Martang yang mahita. Boleh tema ali Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasan partikianon nung ngabehubegi hami hatam nabadiai namang gobarhon tuhami asahehe mahami ali Tuhan marsinodang tutonga-tonga ni portibion. Ali amang nabasa di bagasan partikianon ali Tuhan martangyang dohami tu akar ruas ni huriam natongon noang di bagasan parsahiton. Lumobi amang situa RLM sinurat ali Tuhan natongon noang dirawat di rumah sakit sayhoma ali Tuhan na pamalupon sahit niya manami situa sinurat. Songoni ali Tuhan ruas nami di bagasan tikyon na di bagasan perawatan ali Tuhan amang opuguen pasaribu toktong do buanon nami amangon tuho ali Tuhan asatung parguguammu ibana jala asatung lehononmu di ibana ali Tuhan hamamalum ni parsahitoni huboto hami ali Tuhan bahwa amang opungguen pasaribu dalam seminggu menjalani cuci darah 3 kali. Alani ima ale Tuhan hubwa kami tuho amang opungguen pasaribu asa tung lehonom mumadiibana hagugoon. Tung lehonom mumadiibana ale Tuhan hamamalum ni sahiti ido na dihirim rohani nasida jala ido na hinirim ni rohanami. Songoni mali Tuhan akar ruas ni huriam na mungkin adong na cuci darah alai dang pola perlu boton nami ali Tuhan homa ali Tuhan na pamalupon nasida asatung boy ali Tuhan ruas di huriam
na menjalani cuci darah di bagasa tikion malum sian aka persahitonna. Ali Tuhan utangnya kok kami ma nang di bagasan minggu-minggu naka pelayanan nami ali Tuhan lumobi dinanaing memasuki Natal umum kami manang malam Natal di tanggal 24 Desember. Homa na mangalion kenyamanan di kami ali Tuhan asaboy kami laho mamestahon ari hatutubum di tanggal 24 Desember 2024 on. Suaksong nido ali Tuhan paringgas ruas ni huriam lao madohoti perayaan Natal di tanggal 24, 25 bahkan 26 pe ali Tuhan paringgas saluhurna ruas di huriam mulai sedak danak remaja naposo ama ina sahat tulansia paringgas ali Tuhan toddini nasida unang tarpodom toddinami ali Tuhan alai paringgas masaluhna ruas di huriam lau mabege hatam nabadiai. Ali Tuhan aka pelean nong hupasa tami pe di bagasan minggu-minggu on tu homa upasa tami salhuna asa homa nama masu-masui jala homa nama masu-masu salhu ruas ni huriam. Songonima ali Tuhan aka nama ulang tahun pe di bagasan minggu-minggu on adong 32 halak dot nama ulang tahun pernikahan onom kepala keluarga. Homa ali Tuhan na mangalian gajang ni umur di tonga-tonga ni nasida. Tuaka ruas na marulang tahun parsari peon pe di bagasan tikion. Homa ali Tuhan na mangalian damai sejahtera di tonga-tonga ni nasida. Mulai tema ali Tuhan di bagasa tikion nung arapak kami rap dohot si matua ni amang padita si matupang ima amang si hobing ali Tuhan nang mulak na sida siya rumah sakit ali Tuhan rumah sakit Cibabat dung jolo dirawat na sida ali Tuhan mauliate mamang pardengan basa nung arap kami di bagasa tikyon jalan nung arap marminggu kami ang giat maama namion ali Tuhan amang si hobing gabe margogo ibana jalalamboy ibana ali Tuhan laho mangulak kasilona lehono mo hahipason nang diamang si hombing dot inang boru sinaga di bagasan tikyon atau ngali Tuhan masay gurang do penanang si Pangidon nami siako ali Tuhan alay di botohodo akka ahamana solot di bagasa rohanami jalo matangyang do telekelek nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 554 huhut mahita pasahaton pelean na paduahon jaladuk sipul hita anon marminggu tapasahat ma amplop tali kasihta tu amang preses distrik Saplalu Jabar Tengdi. Marede mahita. Somo
alede bata amanamina di Banua Gijang horo harorwani saluhut silelo naring gandot na solibasa na maliutus hupasat tami masyan nanilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jelom pasu may jalaramo ti asaw parhasya kami pilihanon pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay maruhanami marhitete todim asalam taddahabi godang ni silolon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nileon uniruni Mataku Sadon gogoki roni salu anakku umasahan itu nasu sataku Ale ama namin na di Banua Gijang sa pinorbadi amaguarmu sa Roma harajaon sa South Malomo ni Roham di Banua Tongon song na di Banua Gijang leon matuhami sa darion hanguluan siya pari si sama dosa namin song panesa nami di dosa ni dong na mardosa tuhami una kami tugay tu pangujunan palua mahami siyan pangago. Ay ho dona puna araja dona guon rodi asa ngapon saleleni lelena Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tu todim. Amin. Selamat Advent madihita salhuna.